ano je warning rwi tongmani, threat rwi tongmani, tai Kok Tripura ni channel chini ata Somir no ani bagwi hamya kok rok sawi, ano nornani bagwi, ani kok no wngko teibo wngko hamya khe swinani bagwi, eba khai ano tisaka hwnkhe, support khaika hwnkhe, borokno je pai painai hinwi warning rwmarok, amorokbo norok nukkhana. Abo ang tini o Facebook live ni bisingtwi clear khai rwnani muchungo. Tipra Mothani ideology, Bubagra je phwrwngmani ideology, hamjakmung se, khairokmung se, thansa no se phwrwngo. Am bagwi chwng always no, always no chini bwkhao hamjakmung chwng always tonio, khairokmung always tonio, thansa chini uansukmung always tongo hai se. Tini sanani muchungo sei joli tongnairokno, sei nasle tongnairokno, nongni bwkhao bo uansuk di, hamjakmung tubu di, norok bo ani bichar no uansukha hwnkhe, I think norok bo hamjaknai, norok bo saimanai James ni bwkhao kunu amtwi jolimung kwrwi, naslemung kwrwi, borongso ang right from 2010 rokni simino, nini 2016 rogo national media rogo bo ang chini Tiprasa ni bagwino kok sai haio, Tiprasa ni bagwino fight khai haio. Kintu tini un nijini borok baino jora jora domki somki rijak tongo, ako khlaijak tongo, abo belai khe chaya hai se, abo belai khe chaya hai se. Aboni bagwi chwng hamjakmung chini agini simino nugo, CPM paikha hwnkhe nok swbaikha, BJP paikha hwnkhe bini nok soksaka, bini dukan soksaka, tamo manai, abo hai khlai tamo manai. Khoroksa borok aswk kosto khe ajimani a dukan, amo sogwi rijak hwnkhe bini bwkha bwswk se khamwi thangno. Khoroksa borok aswk kolom twi bai ajiwi nok tangjakmani a nokno swbai rwkhai bini kha bwswk se dunukmani mano. Nini tongthokmungo bini dukho wng tongnai. Nini kwplai wngma jorao bo kechen wng tongnai. Aboni bagwi jotono chwng thansa khai se, hamjakmung kuplung khai se, chwng kaisa tei kaisano support ma khainai hai se. Bubagra chwngno belai khe hamjago, chwngbo Bubagrano belai khe hamjago. Chwng kiching chwng walai kha hwnkhe Bubagrani bwkha baio. Chwng kiching chwng nasilai kha hwnkhe Bubagrani mokolo mwktwi kwlaio. Chwng kiching chwng kutuk lai kha hwnkhe Bubagra dukhu nangjago. Am bagwi chini ha Bubagra, maya gwnang Bubagrano chwng always happy khai tonnani muchungo. Chini maya gwnang Bubagrano chwng always mwkhang kwchwng khe tonnani muchungo. Chini maya gwnang Bubagrano always bokhorok tisa rwui kwplai khai tonnani chwng muchungo hai se.